Sering bersin dan batuk, kapan harus ke dokter? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama kami Pacitanku Sehat. Batuk pilek itu biasa, tapi kapan harus mulai waspada? Segera ke dokter kalau batuk atau pilek lebih dari 3-5 hari dan makin berat. Apalagi disertai dengan demam tinggi, sesak napas, nyeri dada, atau bahkan badan yang sangat lemas. Pada anak dan lansia, jangan menunggu terlalu lama. Pemeriksaan dini bisa mencegah kondisi yang lebih serius. Jadi, jangan menunda kalau tubuh sudah memberi tanda. Sehat itu soal cepat peduli. Demikian, jangan lupa ikuti akun kami agar tidak ketinggalan tips kesehatan dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.